Hello guys, welcome back to my channel. I hope you all are doing great and happy new year to everyone. Moi video upload na kurina bishi din hoise, kile koile moi Christmas aro New Year time te bishi busy thakishe na, video banabole toh olop bi time bi pa nai. Etu karne moi bi apni khan ke ekdam sorry mangi ase, apni khan bia napabi video khan upload na kura karne, kile koile Christmas, New Year time te toh sob manu toh busy thake na. Toh etu nishina moi bi ekdam busy hoina toh eku content khan banabole para nai. Toh etia toh Christmas bi khotom aro New Year bi khotom hoise. Toh etia toh moi moikhan la cha bagan te ahina ase na. Toh aji toh eku kam nakuribo, kali para kuribole ase. Toh aji toh ene kina ase na koina ene kheti ke bi sabole aha la ase. Toh aji toh moi ekla ahina ase na, family khan bi kun bi aha nai, kali moikhan ekelogte jaina kam kura shuru kuribole ase. Toh aji toh moi ene kheti khan bi kina ase na koina ene moi sabole aha la ase. Toh kam khan bi etia koa nishina eku toh nakuribo, ene kheti khan olop jaga khan olop sabo, enaka hoina kuribole thaka khan toh chutu mutu toh moi para kuribole ase. Kam e nakuribo koa la bi nohoi na, kuribole thakishe koile toh chutu mutu toh moi para etia kuribole ase na, hoilebi bishi heavy kam toh kali para kuribole ase na. Toh aji toh ene chutu mutu khan moi para kuribole ase, aro ene etia kheti khan bi kheti najai na moikhan bishi din hoise toh, kile koile Christmas New Year time te toh moikhan kheti ke najai na. Toh etia toh kheti ghor bi bishi letera hoi jaise. Toh kheti ghor bi bishi letera hoi jaise na. Toh etia moi kheti ghor khan bi sapha kuribole ase na. Toh etu karne aha la ase. Toh apni khan kiman jon moi la video sai ase, morom para subscribe kuri dibi aro share kuri dibi de koina etu bi koi di ase de. Aro etia toh moi kheti la ghor te ase, etu moi la kheti la ghor ase de. Moi ekla ahi kena ase. Etu wala toh kitchen ase. Eku nai, khali khali ase. Sun bi bishi mari ase, gorom bi bishi gorom ase. Sabi na. Eman light kina kobo, noise pollution khan eku bi nai. Toh guys, apni khan ke moikhan la kheti olop dikhai dibo na. Kheti toh enika ase, manu khan la kheti nishina toh bishi dangor toh nai, chutu he ase. Aro etu cha bagan ase de, etu moikhan la na. Etu upor side la ase aro niche side la toh tate ase, dangor wala na. Toh niche side la toh moi najabo, moi upor wala bagan te rukhi kena ase na. Toh moikhan ke toh duita ase, etu upor wala ase aro etu niche wala ase. Toh niche wala bagan te toh moi ja nai, toh upor wala ke moi rukhi kena ase. Etu toh already kati kena ase na, etia April, May phale olabole ase notun pata na. Aro etu khan toh notun khan ase. Kheti la ghor ase etu. Kheti la vibe toh bishi alag ekta ase de, bishi bhal ase. Aji toh dikhabole bi eku bi nai apni khan ke na. Kile koile moi kam kurishe koile toh kam kurai dikhabole thakishe. Etu toh highway ase, main highway ase. Ene apni khan ke short te dikhai dia la ase.